Oratioti le murua, amaa naa hoo ididi, oratioti le murua taa neenita amu ilderra lang aanyama. Ore tena olong oratioti le murua ning'uaa county e Nairobi iya enkaji e DSM naa Media Max. Ajo naa sinanu naa etisipa tukul ajo taata apa enkolong nalo adung enkeene oljaji taa esiai orkesi apa nashomoita nkayiok aapuo aitasheyie enapa olong dung'oto ormushaarani natolikio ajo etung'ung'uto yiok toompolosi naa oltajiri. Ejo sopiipiyeti lormarenken nchere ekatijing'a toi ninye nanu entaboi ng'ole enemayieu naa enakito kiidiida taatoi ake amaa naa tung'uayie ele pesho lai nalo aibung'are enkiti ayioni natii ene naji ole Tutuma taata tenaa kintobirakino mpala metaa ormenejai emining ore duo ninye entoki edukuya nalo aas naa mpala elo aidiidaki atukuny nemainosie ilomon matisipu ajo naa sinanu naa peyie iyiolou nelo apa etii empalai nairiwua oltajiri najo nchere peyie edung'i ormushaara nelo atukuny ninye ajo peyie edung'i naa nitu aliki kake atiaki eewuo empalai pemashuku naa ake inji kitashito nkayiok tukul neun irmunyio te kotini neji medung'i iyiok ormushaara ina sinanu enkitashoto ai naa ninye ayieu nalimu tenkutuk sapuk nabore ilala hoo netii nkikesut kake aitashe sinanu too nkayiok pooki olorere le nkampuni lootejo medung'i iyiok emaing'oru enkae oitoi nikintobirakino ake iyiok pee kiramatisho naa nikisai Enkai piisikong ena toki najo corona nikimbooyo ake toonoshi oitoi pookin naa inchopo oltung'ani emasik intukuo nkaik ajo naa sinanu naa nikintirring'a toonkang'itie lelo lemeeta nkumok naapuo aas tosokonini emaing'oru nkoitoi nikiasishore isimui ee ina alo aitabaiki oratioti lemurua tejoki enkarna ai Olaimerri.